Yeah man, ladies and gentlemen, ino ni entertainment kabisa y'Ibujumbura, ukamenya ngo cinema y'u Burundi naho ibiri kiragera. Igicapo niki, ubona ko twamaze kwinjira Nyabagere Conference, aho ku nshuro ya mbere mpuriye nino team, ubona yuko ibiberewe cyane. Sinza kwitondora, bose turi kumwe, ndi kumwe n'ubahagarariye. Meze neza, musaza? Ego, meze neza, turashima Imana. Urabona yuko sagaseseshwa rumuri, tumeze neza cyane. Meze neza kabisa, mu makoti muberewe cyane. Nawe hari ukuntu uba wabikoze, nubwo ibintu by'amakoti nabonye menga sikirenga kuri wewe. Aho yo amakoti jewe aba hari gusa, mugabo tuguma dutekenika. Utwo ducapo tuguma tuzana dushasha. Umunsi umwe uzoshobora kuzocibona baje bambaye nk'amakanzu y'abamizirima. Twebwe turyosha ibirori. Ni kanzu tubikomereza muzamba. neza. Bikenewe bivana n'urubanza urwo ariko. Ego. Okay, birumvikana kabisa. Si ubwa mbere duhurira mu birori nka bino. Tugahura noneho ubona yuko bamufise amabanga mujejwe. Ndashaka widondora abantu na hanyuma ubidondore kuri kano kazi. Murakoze. Je nitwa Jonathan Mihosh, hama ariko iyo nivuze iryo zina aba ari je ku giti canje, ariko twebwe twitwa intwari ku rubanza. Intwari ku rubanza. Intwari ku rubanza. Ni ukuvuga ko twebwe dutuma urubanza turuha ishusho irengeye iyo we wari wibaza. Urashobora kuza ukaduha igicapo cy'iwawe cy'urubanza wifuza ko tugukorera, haba mu buryo bwa sécurité, haba mu buryo bwa protocole, haba mu buryo bwo gutunganya urubanza, kuri porogaramu yose. Ni ukuvuga ko aha hamaze kuza aba, harimo n'abigeme, abamama. Nico nagira mbaza ati ko menga harimwo abashinga ntahe gusa, bihava bitamaje. Aba ni ukuvuga ko aba baza kuba bari muri côté ya sécurité na protocole, ariko dufise n'abakobwa baza kuba bariko barafasha muri protocole. Intwari rero ku rubanza, iryo zina kumva intwari ku rubanza. Intwari ku rubanza. Ni ukuvuga ko ni urubanza rwo arirwo rwose, rugombe rube urubanza rwo kuganduka rwose murazi. Twebwe upfa kutubwira uti nimuze munkore urubanza, twebwe turazi. Nubwo uvuga uti jewe nta muryango ufise ngaha, ndiko mvuga nka ba bantu bari mu bihugu vyo hanze, ati nimunkore urubanza, twebwe turakurondera n'abatama bavuga ijambo bose n'abikorera, hama urubanza tukarukukorera neza. Niyo mpamvu mubona, sinovuga ngo ni kuriya ko banzi kuba badutumira, twebwe ibikorwa vyacu birevugira. Marasema mugihe muramaze kubona tuyategura amariage n'izindi manza mutabona ziba zitaciye kuri social media, ariko twebwe turahari kuba tuzi iyo tugukoreye urubanza turukora nk'urwacu. Niyo mpamvu mubona baza baberewe, sizo batiza, oya, barazitegura kubera ko imanza bazi yuko ari intwari n'ubundi kuberwa n'ivyacu. Ego. Uno munsi rero muri runo rubanza rwa BMT mwaje nkabande, mujejwe iki muri uno mwanya, muriko murakora iki? Murakoze cyane. Icya mbere, uravye igicapo kiri indani c'uburyo hapanze, uca ubona twebwe. Icya kabiri, ibi byose mubona, ibiki, ingoma n'ibindi, ibi twebwe biva muri twebwe, nitwe tubitegura. Turaza tukakubaza urubanza rwawe wifuza ko rumera gute, ukatubwira, hama twebwe tukaguha igicapo. Ndi mastermind kuri ico kintu. Ndakubwira nti ibi ndavye urubanza rwawe ubigenjeje uku n'uku n'uku rworyoha, abantu baza kuba bari ngaha baza kwicara bari comfortable. Umutekano, umubabona uko mwibaza ko ari abantu basanzwe, n'abantu bakomeye cyane. Igihugu bamwe bamwe kirabazi, natwe kiratuzi. Ni ukuvuga ko umutekano kwanza uba ukwiye. Icya kabiri ni protocole. Protocole nayo, twicarika abantu, kubaryohereza ibirori, hama kandi turafasha no mu bijyanye na porogaramu y'umunsi, kubera ko mba ndiko ndabikurikirana. Iyo ushatse ikintu cyiza buri teka urakora. Ni ukuvuga ko ibi bintu birimo uburyo butari buke. Uko uburyo butabaye buto, ni nako ibintu biza kuba bisa neza. Urabona ko bari bamenyereye indani kenshi baprojeta, ariko urabona ko bazanye écran bimeze neza. Uno munsi ntabyo kuvuga ngo ngo urabe iki. Oya, bisa neza. Hama muravye na salle dukoreyemo iragutse cyane. Gusa isaha tuza kuba turi bavuye ngo harashushe gute, oya. Ni kuvuga ko ni urubanza rw'iteka ruza kuba rurimo abubahwa benshi cyane, kandi twaragerageje gutumira bishobotse. Unabiravye hanze murabona ukuntu bisa. Uyu munsi n'umurisho w'ingoma uza kuba uhari. Uno munsi n'ingoma barakoze. Bien sûr que oui. Bivuze ngo harabubahwa baza kuba bahari, Vya nyavyo. byakenewe ko n'ingoma bategereza kuzivugiriza. Abambere ni batwebwe nyene bene urubanza. Namwe murabo kuvugizwa ingoma. Twiherako. Kirazira kugucumba ubugari ubuhereza abantu utabanje kubwihereza. Twe urabona ko twaratangwe no kuzibona kare, tuba tuzi iyo biza kuva. Ariko mu ijambo rimwe, uravye igicapo byonyene. Birasigura urubanza ukuntu ruza kuba ruri. Ni urubanza ruza kuba rurimo abantu biyubashe, kuva ku mufana, umuntu wese aza kuba hari n'umwubahwa. Niyo mpamvu haza kuba hatekanye cyane, nta kajagari, ibintu byose biza kuba biri ku rutonde, kandi porogaramu iza kuba ari nini kandi ari nto cyane. Iza Bivuze kuba ngo ari nini ariko ari nto cyane. Abantu baza kuba bahari baza kuba bifuza ko yoba nini cyane, ariko mugani gato uraza gukora ikintu ugasigara wumva abantu bavuga ngo: "Ah, uko dutashe kare kubera ko biryoshe." Kandi nibinashika bikaba binini cyane, abantu ntibaza kugomba ko birangira, kuko n'ibintu birimwo ubundi buhinga. Twe dukomeza dukereya, kandi ndanashimira abantu baguma batwize. Mugabo nibaza ko ni kubera ko ibikorwa Na byayo cyane cyane ko atari ubwa mbere muza kuba mubikoze neza, kuko narababonye kwa Mimi Mireille, nimba ntibeshe. Ni zimwe mu manza nziza zabayeho abantu batazibagirwa. Murakoze cyane. Tutegereze turabe BMT nayo nyene uko biza Ni kugenda. ukuvuga ko twebwe ntitwigira duferinga, my brother. Fading. Oya, ntitwigira duferinga. Nukuri abandi batumire kugwanje. Ahubwo nabonye wateye ivi utambwiye, ubundi bwari kubanza ukaza nkakubwira ati: "Burya kubwira utere ivi neza, rondera nk'ingata, ukubite ku ngata kaba kari kantu." Yeah, ego, kandi congratulations. Turakubwira ko asa ko umuntu wo mu bantu batushyigikiye. Kabisa kabisa. Nutubwira tuzoza. Nawe ntituzoyaga nk'uko umenga ntitwari tuzi nawe. Ntuzugire ubwoba kutwitura. Intwari ku rubanza turahari. Intwari ku rubanza. Tuzotuma urubanza rwawe abantu bifuza ko rurangira. Nyene bazaba bagomba ubuza ugomba gutaha. Yes, niko bimeze. Kabisa, president, ndagushimira cyane. Ego. Yamara munkundiye na bano bantu turi kumwe, umwe umwe wese yo kwitondera abantu badukurikiranye. Cyane, nta birebire byinshi, umukuru w'intwari ku rubanza yahejeje kubivuga. Akazina kanje nitwa Gakiza Alex. Nuko kuba yabivuze yuko dukora akazi ka protocole na sécurité, ni ukuvuga yuko ikindi tujejwe atari ukugutunganiriza urubanza rwawe, imodoka yawe kugira ngo ntigire ikibazo, hama no mu kibanza uza kwicaramo uze kumva uguwe neza. Murakoze. Ku mazina yanje nitwa Ciza Gilbert. Okay, iki gikorwa dusanzwe arico dukora, ariko turetse ibi tuba turi no mu bindi mu by'akazi ka misi yose. Harimo abigenga, harimo abakora ubuzi bw'abandi, harimo n'abandi barivuga. Hama rero ukeneye urashobora kuduhamagara umwanya uwo ari wo wose. Aha mubona harimo n'abashoferi bo ku rwego bavuga ko hejuru. Abamukize Umwami Yesu abahe umugisha. Amen. Hama ku mazina yanjye nitwa Ntirandekura Landry, batazira Intare. Intare ko Intare. Cyo byumva yuko ni intare nyine ku rubanza. Akazi karakogwa kabisa. Mu bisanzwe akazi k'iwanje ni ka sécurité ndetse n'ubushoferi nyine, cyo byumva yuko n'igihugu kiranzi. Mu manza z'igihugu ndajayo, canke n'ahandi hose turajayo. Ego, murakoze. Nakoze kumpa ijambo. Jewe bamutakaze Frank alias Mafushek. Yes, Mafushek. Na jewe nkaba aba nandi muri sécurité nyine mu rubanza. Kuvuga amajambo menshi ko nje mpagaze nk'intare nyine. Uhagaze nk'intare, nahise ndanegerayo nakutinya. Naje sinogera navuga byinshi rengejeje ngaho. Bana, kabisa kabisa, turava hamwe tukaja n'ahandi. Je namaze gutangara ndavye gusa isura y'ibirori, ariyo mpamvu namaze kwegera uno mugabo. Sinzi nimba no mwita CEO, sinimba ari ya DJ, afise titre zose kabisa muri BMT, arazideservinga. Ubona yuko ari n'ibintu yaharaniye. Burya hari abantu ngo usanga biyita amazina, mugabo arabi ibikorwa biroflete ayo mazina ukabibura. Oya, benshi baratangura kubaka izina imbere yuko baka ibikorwa, navyo birabaho kandi ni Ukabanza kubaka izina. Kugira ibikorwa uzovyubakire kuri iryo zina na kuvuga nabi, birashoboka. Ubwo wubatse izina atabikorwa yoba ari nka ya nzu ukunda kuvuga. Ah? Izina atabikorwa mengariza kuba ari hoba gose. Oh, hari igihe umenga ni ibihunda uteyemo ikibiriti. Hari igihe izina ryawe ribi ibi block rikakubakira neza, bivana n'ukuntu wowe wapanze akarere. Yego. Buriya gutangura kubaka izina si ikintu novuga ngo ni kosa, oya. Izina urashobora kuryubaka, washaka ukaryubakira mu bintu bibi, ukaca uhindura rero ukaca wubaka vyiza, rero ukavyubaka papa mukakuryubakira ku bintu bibi si sawa. Okay. Kabisa birumvikana cyane. Twabonye security ihagaze neza, twabonye salle nziza y'igitangaza nini gose, abantu batangiye kuza baberewe. Noneho twatangajwe na screen canke écran y'akataraboneka iri hano hantu. Bino bintu kugeza muri uno mwanya n'ibindi tutarabona ko ari imitahe myinshi. Ubwo ntimuhava musanga mwikokoye cyane bigatuma mu kigega hasigara ikinogo kinini? Nubwo cosigara, tugize Imana bikagenda neza, nubwo hosigara ikinogo ntaco bitwaye. Kira noneho urubanza rwacu, mboneyeho gushimira abantu bose badufashije urubanza rwacu. Abantu benshi bagiye badufasha, guhera ku bo dusanzwe dukorana, kuza ku bafana b'ibi bikorwa, abakunzi b'ibikorwa. Hariho n'amakampani amwe amwe twagiye tuyavuga, mwarayabonye, bagiye badufasha. Rero sinovuga twe yego twikokoye, ariko sishobora kuvuga yuko tuzohomba, oya, kubera igikorwa ni ciza, muraza kukibona. Yego. Igikorwa ni ciza, abantu ndizera ko bazogikunda, rero nta ruhombo ruhari. Nta ruhombo ruhari kabisa. Sasa ibirori umuntu ntababibone neza, ariko abantu batangiye kureba bino bintu baha igicapo gatoya, bitega iki mu birori bidasanzwe bigiye kubera mwa kino kibanza? Oya, ni udusurprise, udusurprise. Ni udusurprise Baze gusa. babirabe, kila muntu, kila kintu cyo, kila kintu mu byo twari tumaze gukora harimo udusurprise dutandukanye. Ubwa mbere ni kuvuze cha screen, kare twari dukorera ku gitambara, Ego. uno munsi twakosa twarondeye agateleviziyo. Iyi televiziyo ni mpuzamakungu. Nuko urabona rero ko ibintu bidasanzwe. Yego. Harimo amasurprise menshi ku Menshi bintu kabisa. byacu. Bivuze yuko muri mu bantu bagiye banakora amalancement, nanabivuze yuko nimwe ba mbere mwuguriye amalancement mu buryo buboneka mu gisagara ca Bujumbura, ndetse amateka muyafise mu Burundi. Kandi uko uravye ko lancement mwagiye muzikora, ubu buri yishikiriwe yazisumbuye hahora. Cane. Bivuze yuko nino y'agatsirikwa ntigahere. Yego, agatsirikwa ni gahere. Agatsirikwa ntigahere. Irazisumbye zose zo twakoze zose. Zose iraziheta, uburyo twabipanze, programme, Yego. abo twabijeje, komite ijeje kubipanga. Urabibona ni n'irya mbere nibaza dukoreye muri salle irimwo intebe zisa neza nkuko. Voilà, ziri special. Uravye n'ibibanza by'iteka bigenda bitandukanye, ariko n'ahandi hose bisa neza. Noneho ukabona salle, nubwo mwanya mukorera muri nini, muga izino nayo Nini niya cane. irarengeje gose. Wari uzi n'ikindi? Ni n'ubwa mbere dukoze lancement zibiri kuri filime imwe. Gitega, Bujumbura. Aki Gitega ni nakibagiwe, ugenda unakabwiye Ama abantu. surprise menshi. Voilà. Kuva tuva mwa bino birori mu misi mikeya cyane. Iminsi 7 Mu minsi yonyene. 7 yonyene. Abanyagitega muce muturindira, turaje. Abadashoboye gushika ngaha, ebana roduze, turaje Igitega. Kabisa, turaje Igitega kabisa. Ubona yuko ni ibintu biba biteguye neza. Je numva no gushimira, dukurikirana ibirori mu kanya, hanyuma kumbure twonge kuranka akanya nyuma yaho canke n'ikindi gihe tuzobandanya tuyage. Cyane, murakoze cyane. Turanabashimira namwe bwe kuntu mudahengeshanya kudushigikira. Murabona yuko ibintu byacu mubishitsa ku bantu hakiri kare, bakabimenya kare. Ari abadushigikira bakadushigikira kare, mwubahwe. Murakoze cyane. Dico Entertainment.